ni at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Mariam, ipmo ka king grasya, ingin Diyos at tsukeka. Duwan ka rin sa blang babae at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mong Santa Jesus. Maria, Ina ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Mariam, ipmo ka king grasya, ingin Diyos at tsukeka. Duwan ka rin sa blang babae at tuwan niya pa naman imbungan ng atyan mong Jesus. Ligaya, Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king Ipa, ligaya king anak, ligaya king banal na Espiritu Ang Santo. tiboy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngayon at kapilan man, manggaman king alananggay anasa. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kaya tangapiking impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar sa Blancaladua, lalong-lalo na retang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Haligan ng Jesus, sing maya papastol. Pakaluluan mo Ang kami. katlong misteryo, simpamanipaning banal na Espiritu, higpami at yukabano, misambanin lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ni lub mo kaya tisuli, pantibano. Kakanan mi king aldoldoy, biyay mo kaya kami king aldongeni. Ang pangipatawad mo kaya kami rin sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. Emo kang paisal kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Apo Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Apo Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Apo Amen. Maria, mitmo aking grasya, ang gining Diyos at yukekan, huwag ka kasablang babayin, may niya pa naman, imbugan nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikang makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, king anak at ng Espiritu Santo. Timoy sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanangga. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiking impyerno. Yuli mo sa puligaya banwar, sa Blancaladua, lalong-lalo na retang mailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, sintuning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mo kami. San Pedro Calunsod. Panalangin mo kami. Aligan ng Jesus, sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Yung kapat na misteryo, yung pangadala na banwan ng Birhen Maria,
Ipami at syuka banuwa, mi sambanin lagyo mo. Datang kay kami, ingkarayan mo. Mi pamintuan ng loob mo, kaya tisulip, anti banuwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiyam kaya kami king aldo ngeni. Yan po ni patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yan makipaisawal kintokso. No na ikabas mo kami kasablang marok. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Santa Jesus. Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Santa Jesus. Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Santa Jesus. Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Santa Maria Jesus. Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Bapong Maria, may mo kaking grasya, yung ginin Diyos at syukeka. Doon ka rin sa blang babae at doon niya pa naman, yung bunga niya at yan mong Jesus. Ligaya, Santa Maria Induning Diyos, ipanalain mo kayong makasalanan ngeni at kayong oras ning kamatayan ni. Amen. Ligaya king Igpa, ligaya king anak, ligaya king banal ay Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngeni at kapilan man, magaman king alanangay, nasa, O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang apiking impyerno, yuli mo sa ligaya banwar, sablang kaladuo, lalo-lalo daretang makailangan king kaya kang pakalulong, Virgen de los Remedios, Sinduning Kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Panalangin mo kami. Haligan ming Jesus, Sing Maya Sa Papastol, kaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryo, simpang korona ning Nana Birhen Maria, ting reyna ning Banbatsiato, igpami at ikabanwa, misamban nilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ni loob mo, kaya tisuli, pantibanwa. Kakanan mi king aldoldoy, biyay mo kaya kami king aldongeni. Ang pangipatawad mo kaya kami rin salam mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kang paisaul kin tukso, ikabos mo kami kin sablang marok. Amen. Dapo Maria, mit making grasya, ing kinong Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dapo Maria, mit making grasya, ing kinong Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Dapo Maria, mit making grasya, ing kinong Diyos at tsukekan, magkakasablang babayin, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami, ikayang makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapo Amen. Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, huwag kakasablang babae, huwag niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bigay kay paking anak at ng Espiritu Santo. At timoyin sa dyan ng ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananggo. O Amen. Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, ligtas mo kami kitang aping impyerno, yuli mo sa puligaya banwar sa blangkaladwa, lalo na retang mailangan king kiyakang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Panalangin mo San kami. Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ng Jesus, sing maya papastol. Pakaluluan mo kami. Mire ka pong kalinis-linisan niya bayo ka mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuay niya pa naman, imbugan ni nga tiyan mo, Santa Yesus. Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Mire ka pong kalinis-linisan na niyang kasalukuyan mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, may niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Mire Amen. ka pong kalinis-linisan niyang iba't na kang mga anak. Panalangin mo kami. Bapo Maria, mit making grasya, ang ginong Diyos at yukekan, magkakasablang babae, nuway niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kami, ikay makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Rina, indong mamakalulubian po inyong mga panaligan mi. Bapo Rina, ikaw sa mi, kampi palakwanan ng mga eba. Ikay pahis nawanan ng malalam, dararong kayo mga tatangis ken king kanan ng luwa. Nga manawari, patulunan ni, baligdan mo kami, karing matama pa makalulu. Ang punong mapupus na yung pangalakom, keti sulit. Ipakit mege kami, Jesus, sa buong sampat ng tiyan mo. O malugod, o mapamakalulu, Santa Maria Birhen na mayo mo. Ipanalain mo kami sa antang induning Diyos. Kaming apa ngayon tulunan ng penga ko ng Hesus Kristong ginuta mo. O Diyos mong ulgod, ang patkimbog tumuhanak, biyan at kamatayan at pangasabi ng nebe, pekyabutan ng may pagkalam, kaya kami nga blas ng dera nanggam. Taptan mo sa apo, king wali ng pamigaga na kami, karing misteryos, ng kasanto-santo sa Rosario ng Birhen Maria, katulad din kalamnan, datlain nga kamtaning pangakura, king wala mo rin Kristo ginumi. Amen. Kilagunin po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Amen.
Magnobena tana po. Indungalang musing ke kakedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King Legioning Igpampo, ning anak ang po ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, anti mo ang anak na ning na induta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king hanggang kailangan tamo. Uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo yung pakalulot kapatawaranan ng Diyos. Mapamakalulunggig pa, tinubod mo yung divinong anak mo, banat busan na kami kapamilataning kamatayan na at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong biye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo mi katapilen king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karingkeking kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakululong igpa, patawaran mo kami. King pamanisiming matakta, king kasalanan mi. Adwan miing pakaluluan mo kami, mi biyebye kaya sana kapilan man, antimong tunay mong anak atapat. Maria ngalang dungis, talaning munag, me pili bayuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon paman at bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakalulwan, panlualo mo, kesa induming malam, saupan mo kami, anggaman kapilan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen maiting yatong tilpakan mo, iyat mong gamat mo ke kamingan. Maria ngalang dungis, induning Diyos. Panalangin ning novena. Pakamala na indu ning alangang sao. Manibat king cross, Jesus binye nakakya kami.
ban maging indumi. Ika ing maganakang dili, ing malagod dili, karing sablang indo. Malagod mo keng balikdan, ika mingke kang anak. Ngayon ingadwan mi, ingke kang sawop, kinganggang kailangan mi. Lalong-lalo na, inyang atyo kapaketi king yato. Kaluguran na indo, birian mong dinake ka, king kasakitan na ning kekang anak. Ulining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan. Ampon kapanaligan, king lugod ning igpaning Diyos. Tinggak mo ingkeyang kaburian, agyang emo atalos. Ikamiman at ingkeng krus ampon kapag subukan. Paminsan-minsan, may bog na keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing ligod ning Diyos kaya kami. King pakibatanongan ding panalangin mi, king bage, anong makanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, banadala miya ing krus, antimo ing divinong anak mo. Saupan mo keng makatalos, king ninumandara kay king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok kapakamala na indo, neng isipan nila ring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugod mo, karing aliwa. Saupan mo kaming ayapusan dako, kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasanda ring hanggang atsuketi, makipagnobena. Pag amo-amo mi keko, kekeng indo, ing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit, ang pon mag-ingalo. Dinan mo lang kapanaligan, ding kalulo, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo la ring malungkot, maging mayansa ing kasakitan, ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran, karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan kaya. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming mangilag, king kasalanan amikawani kaya kami, king igpang at subanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mitnong kapanaligan kaya ko, bibili ming sarili mi, lalam ning manto ning mapanluwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Yanasa. Panalangin para king pibale-bale. Induming alan hanggang saup, pinilira kang reynaning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo loring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo, manano na sanang ing sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanitaw manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman, at mikalugod la, antimonong makananul, ing lugod ng Kristo, king banala kapulungan. Bendisyonan mo ring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, ang benibala na karela ning Diyos. Ibyera sanang parati karela, ing alimbawa ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak ban luguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, king dapat ming dikilan, bangawan mi ingkekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan, ingke kaming pibale-bale, antimo ing sarili mong pibale-bale, karin Nazaret. Ika ingke kaming uliran, saupan mo kami, bandagol aldo-aldo, intune ming lugod king Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran ng pong kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya ning ketawan, Yanasa. Kayadwanan king induning alan hanggang saup,
Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Virhen, kinaglingalang bakas kasalanan, Ipanalangin mo kami. kekeng induning alan hanggang sao, Ipanalangin mo kami. ikeng makasalanan, mamasa kami keko. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king banal na espiritu at maging matatag kaming talapatuto, king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodaindo, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimo ika. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban maging mamu kami at mapagkumbabalob, antimo ingkekang anak i Jesus. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Diyos kabang kaba. Pauli na ning kasalanan a emi sinisyan. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban paratiming pagdulapan ning pakaluluna at kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamangumpisal. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban atalos mi king ing Diyos, magsalita yakya kami, karing mga palyari king BME, aldo-aldo. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban atalos mi ing ulaganing pamilyamba king Diyos, abe king Eucharistiyo. Malugodaindo, sopan mo kami. Bandaguling lugun mi kang Kristo, ampon karing paraming tao, kapamilataning marala sa pamakinabang. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan, anmi anting santunganing banal na espiritu. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban ape kilala miing dangala na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mitmong sipagan at kalausan na loob. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban patawaran mi lang manibat karing puso mi, ret ng linapastangan kaya kami. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kana ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng ati naman mapeperwisyo karing aliwa. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandyan na niting yato. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing keking katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat a pamanyuyo. Malugodaindo, sopan mo kami. Banim banal na espiritu taryani at pasigna ning Santo Papa Francisco, ding obispo ampon ding pari. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban mi pagkalugam ban kaming dakalabokasyon king pamagpari at biye relihiyoso. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epo makibalo keyo. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban king nano mga tutuklas da at apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan king ing Diyos, yang makiupaya kaya kami ampon king sabla. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob king kari naning igpang at yubanwa. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban kanito, mataya kami at yuking kapayapan, at pamikasundo kang Kristo ampon karing paraming tao. Malugodaindo, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king biye. Pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugodaindo, sopan mo kami. Banting ding kapatad ming meyang unabye. Agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodaindo, sopan mo kami. Banala Maria, saupan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan na balayan ng Diyos. Manano na sanang mipayabungan kaya kami ing alalanggamong sawop. Ginubin niya may Maria kaya kami. Ban maging induming, makatalagang sumaup kaya kami, king balang pinandit. Ibiye mo kaya kami, grasyang magsakdal kami, kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga duan mo. Aliwaing bandining yato,
yaning tulang kupaso, induning Diyos, oy ningimbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit me inganak mo, anong nukumi sadsado. Induning Diyos, oy ningadwan ko. Nung miras na sa ing tauli kong oras, agad ming pakit kako. Panalangin na kapasalamatan. Ginong Kristo, tunay at kaking kasantu-santusan na Eucharistia, sa sambanda ka, metulaya ingig pa, king iya ang ponika mi kametong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla king sarili na. Ipagkalumukya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningig pa, para kaya kami. Laos ke sana lumag salbat ka rin kasalanan mi, at layon ken gawang kapaglariran para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalan hanggang ngigpa, para king kalam ning biye. Lelangana ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Aba, lumilasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan daguling lugod mi, para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingigpa, ing tunubod na ka kaya kami. Peka maragul diling tanda ning kayang lugod, ban ikabos na kami, at ing hanggang may laylangan, kapamilataning kamatayan mo, at pangasubling mebye, pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami ing mismong indumo, ban maging indumiyang alan hanggang sao, manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi uli ning kayang pamamalitan, at lalong lalo na uli ning pamagnobena mi, di na kaming lalong maragula kapanaligan, king maragul ng pakalulo ning Diyos, ampong king alan hanggang sao, ning malugod ming indu, daptam ni sana kapilanman ing banal ng katburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan na Trinidad, igpa, anak at banal na Espiritu, miyabiyeng dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginoong Heso Kristo, piyako mo rin kekeng kasakitan, at pisanan mula rin kaya kaming kalungkutan. Banika ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ning Canaan at kapibabatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, din kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalob mo ing detasanang hanggang ating kapanamdaman, pauli ning sakit. Akilalara ka king makabilang lak karing may pili, aawsan mong nuan. Saupan mo lang makatalos, king kayabe mula, king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Yanasa, manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye, ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanatbus king ketawan, king mit mong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandagula lang likat, ing bunga na ning dapat mong pangakabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace,
The Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Siklod tapu para king Horacio Imperata. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay igpami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ingkambilan na tingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakala kasakitan kaya kami, at may kamatayan na karing dakala tao. Adwan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsyat mi kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mi tutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot at bukod mong paraking kapakananding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi laring doktor, nurses at ding sablang lilingap karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi laratang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laratang lilingap karela, pagkalaman mo lang alang hanggang kapainawan detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karatang mangailangan at pakakalulu. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mi kabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong lubat kabanalan. Itiyadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi kaya kaking kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Kalungsod. Ipanalangin mo kami. King lagyoning igpampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Maya pagat panapon po. Maya pagat panapon po karing sabla. Idawon tayo po yung kikatamong banalamisa para king kapasalamatan na ning balayana ning Maya Papastul. Antimurin para king kapasalamatan da Risita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda, Gloria Matic, Cristina Serios, Bladwill Bonifacio, Kambeda po ring karelang pamilya. Antimurin para king special intention dari Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Jennifer Martinez, Ether Monique Celso, Maria Antonio Borlat, Kambeda Puring karelang pamilya. Kapasalamatan para king Aldo ng Kebaitan Angelo Laksamana at Nympha Puno, para king safe travel ng JJ Reyes, para king quick recovery ng Aldrey Louis Pineda, Leslie Pineda, LC Sarmiento,
para king complete healing ng amelo bakani. Iulino sana king kayarian ng maligay ding kapatad tamong mayangon na biye, lalong-lalo na para king first death anniversary ng Ryan David, para king death anniversary dari Cecilia David at Carmelita na Luz, para king 40 days dari Alvera Lopez at Raquela at Gloria, para king Kaladuada de Leonor, Noli Sr., Edwin, Lydia, Lucita Din, Eufemia, Irma, Carmen, Basilio, Chotista, Antonio, Anthony, Nestor Jr., Nestor Sr., Lorna, Juvenal, Narcisa, Lia, Anita, Lauro Sr., Milencio Jr., Milencio Sr., Juanita, Segundina, Javier, at ding Sablang Kaladwa. Antifona, king mabilog ng puso, magkanta kayo at munya kapurian king Gino. At parati sanang pasalamatan ng Diyos igpa, paulidaring sablang bage, king lagyunan ng ginutamong Heso Kristo. King lagyuning ipampo ning anak, kampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kaya kayo, At kaya ka, antimurin, kapatad makatipon tamo king kapag masusyan iting banalamisa, king kaya katang pamagdebosyon, king induning alananggang saw, kambering kaya katang panalangin at kayadwanan, nitmong lugod tayang idaon, iting Eucharistia. Batangan pong maging karapat dapat, si siyang talapat panyawat talang kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Ikag ginuring sabla ay tatakot kay numan anting kayang dangalan, Ginu pakalulu. Gino pakalulu, Ikang pakayap kay numan paulining kekang kasalpantayanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu, Ikang babyeking katuliran da, ring kalulu at ding aliwa, Ginu pakalulu. Gino pakalulu, Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan ng katamot, kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya kapilanman, mo sana'y paintulot, ing upaya ning impyerno magwagiyang laban king kekang Santa Iglesia, amitalakad baboning batuning Apostol Pedro. Bustan mong ding panalangin ning Papa Leon Magno, papanatilyan da king tapat, king kekang katutuan, at matatag, king kekang kapayapan. Itingan po adwan mi king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyet magari kambemwat ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadios manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning kabiasnan. Ikong sablang ari, makiramdam kayo at pakintinjan iti. Ikong sablang manimuna na ningyato, tingiran niyo ing sasabihan ko. Makiramdam kayo, ikong pamuntok daring dakal. Ikong magmaragul, king dakal ko sa sakupan. Iba't king Ginoo ing kekong upaya, binyening kakatas-katasan. Ingke kong pamag-ari, yaing sumuri, kingke kong dapat, at sumyasat, kingke kong pilubluban. Manong kulang kayo, king uli na ning Diyos, at ningkeyang kayarian. At nung iya kayo mitmong katuliran, nung eyo pairala ning batas, nung iya kayo mibiye-biye, agpangking kaburyaning Diyos, kanita, biglayang datang at parusana kayong alang kapara.
malyaring lunusan la at patawaran ding taong karaniwan. Dapat maging mabayat ing parusa da ring tatalan upaya. Uning ing ginuring sabla, eya tatakot kenuman. Nuya man iti karangal. Ya mismo ing mikikaburyan, ang maging malatilat maragul akabilyan, at pareho ing lawe na karela. Mopin, maging may gitya pamanatol, karing dapat daring pamuntok. O mayupayang ari, para kaya kayo ya iting susulat ko, ban kanita, mabiyasa kayo, at eya magkamali. Banal na reting bagi, gamitan nyo la, king paralan na banal, maging banal kayo. Nung abay, luyo la reting aral, malyari yo lang apagluwalo ing sarili yo, king aldoning pamanukom. Uli na niti, pakamalan nyo la, at pakaingatan deting kanakong aral, at lubos kayong mipabiyasnan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Talakad ka, O Diyos, at ingyato, kaya kayang atulan. Talakad ka, O Diyos, at ingyato kaya kayang atulan. Ibiyayo ing katuliran da, ring kalulu at ding ulila. Ibiyayo ing pamintulid, karing mangailangan, at karing sarili ra alang akarapat. Sagipan nyo laking upaya, ring taong marawak. Talakad ka, O Diyos, at ingyato kaya kayang atulan. Ngako kaya kayo, ikayo Diyos kayo, anak na kayo ngan, ning kakatas-katasan na Ginoo. Makanyan man, mga mate kayo, antimong tao, antimo ing anak ning ari, miwakasan mo naman, ing biyeyo. Talakad ka, O Diyos, at ingyato kaya kayang atulan. Parangalan tayo po ing mayap abalita. Aleluya, aleluya. Munya kayong kapasalamatan king Diyos, sigpa, kapamilatan ng Hesukristo ang ginuta mo, at ing amano na manatilis sanang labis-labis, karing pusoyo. Aleluya. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kaya ka, O Ginoo. King pamaglakbe ng Jesus papunta Jerusalem, dinalan niya king ang gana na ning Samaria at ning Galilea. Inyang lungubya king metong abaryo sa lubungan dering apulong leproswan, tinuknang lang makarayong bagya at kinulait lakeya ngara, Jesus, Ginoo, malunos ka kaya kami. Inyangakit na lang Jesus nga nakarela, lumakad kayo at pakit ka ring saserdote. Kabang dalan, kinayap la. Inyangapan singaning metong karela king kinayap ya, migbalik yang kukulisak kapurian king Dios. Migsakab ya harapan ng Jesus at pepasalamat ya kayang taong iti. Metong yang Samaritano. Elawarya pulo rin kinayap nga ng kinutang Jesus. Nula ka rin din siyam. Alanawaring migbalik at minye kapurian king Dios subali mo kaniting dayuhan. At nga ng Jesus kaya, talakad ka at makona ka, kinayap ka, uli na ning kasalpantayanan mo. Kapatading mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya pagat panapon po kaya kongan. Maya pagat panapon mo naman po. Muna po pasalamat ko kay pamanalangin nyo at pamangadi. Kaya kaming pari, pengadiyo kami, pen. Opo. Arwa kaling wandayata. Kaya yari na po ning retreat minan din pong lunchtime at it was a very
Sabi ako sigurong masaya, makabaldugan at mapanalangin apa mag-retreat. Atin po kanong metong nga kwento, lamba ko na po nga basay ni, yung lagpamagat na kebich di ich, nga nane po, lagyo na nining babae, kebich. At misan, kabang bibiyaya ning sarili na, bigla nang realize nga na, at makanya ning biye. At may gupisaya mig-complain, imbali ko nga na, anelati, alakor kong pamangan, nga na. At kay ba't magdili-dili ko mo? Alano rin pamilya ko, nga na. Panay, Aldoldo, makataya sabihan, kagising na pa mo, o makanyaning biye, kalatining baleko, nga na. Alak mga pangan, nga na. At ding pamilya ko, alano ngan, bepaborenda na ako, nga na. Kay ba't itang kayang bitis, magumpisayang gagatal. Yapin kebich di ich, ne po. Kay ba't imbitis ko nga na? Oy niya, makalbagya, yan ay may bugmilakad nga na. Basal dol-dol, litanya na ita. Misaneldo, matudtud ya, meninap ya. Ken paninap na, yan ay may bugmipagyo. Ken balena, ay, kalatina ning baleko nga na. Kay ba't, andat buklat na ka rin kayang pinggan, alapong laman. Ay, o talagang ala na ako nga pangan, nga na po. Kay ba't, akit no rin kayang anak, labas-labas ng demo. Di ere manakakit, ere makikilalanan. Ay, oy, nga na. Oy, ay ko akakit. Oy, o tayo ko pa mo sa lang yan, nga na. Kay ba't itang bitis na, tutuya pong meragul. Sindagul niyang bitis elepanti, tang elepentiasis, nga rin po. At naking karagula-karagul na yan na niyakirot. Kay ba't, nangakit na nga gana-gana nga iti, may gising niya. And then she realized, yung balekuwa, malatiya, pero mabibiyak masalis eh. Kasi nung maragulya pa ini nga na, kaya edad ko ngayon, eh, ako niyag yung linisan. Niya kaustuan niya ka na ako ini nga na. Yung pamangan ko, eh, dakal. O kanano ko naman pakarakal, do wala magtawo ko nga na, kundi le. Kaya sumbuklat ke, sakto ya mo para kanako nga na. Dahil nga na ako, misan naman parminggo, sungalalang obra, papasyalan da ako, potangalalang klase rin nga po ko, pupuntalanda na ako man nga na. At kay ba't, masakit ka pa yung kinis sa muk, ganing ka na akong bitis sa manggatal nga na. Bandang tawli, she realized, puro siyang complain, kembye na. Kay kembye, alaya nga kakit mayap. Inga kakit na mo, pane, itang matsurang, side na, ding biyena. Until itang panina pa ita-realize na nakarakal na pala dapat ipagpasalamat kay nga pong Ginoo. Kaluguran kong kapatid ng kay, akit tayo ni kay sarili tamo mo naman eh. At ikit tamo kay ning ebanghelyo, apulula rin pe pakayap na ning Ginoo king ketong. At kay ba't, anyang tindalan, apansinga na ning metong kinayap ya, nasindo'y pamaglakad na nun may balik ya. Kaya nga pong Ginoo, sinakabyakano at kaibat, de pasalamat yat pinuri king Dios. Kaluguran kong kapatid, realize na, ikit na. There is something new in Him. Di ka pa magbayo kaya, ikit na, king may ulula, dening lepra na, ining ketong na. Anyapin, yayteng migudyok para magbalik ya, kaya nga pong Ginoo at pasalamat. Ngayon Ginoo, iktakaya nga na, eko apulo. No ka rin laresyam. Alam pe pasalamat no nemo ining Samaritano, dayuan niya pa, eman mo Hudyo, nepo. Kaluguran kong kapatid, detang siyam, may ulo lang. Pero ining metong, anyang magbalik ya kingapong Ginoo, tinanggap ya pang migit agrasya. Napotang besa kang pasalamat, mas migit pang grasyang mipapagkalub keka. Kening ebanghelyo, dimdamtamon na kimpa magbalik na, lakwas na nga kilala i Jesus. I Jesus, aliwa mo yung Jesus sa manulo, no na kilala ni Jesus ang magpakayap, uling tutuyang mayap. Kaluguran kong kapatid, o ini mo naman yung panagkat kay katamo,
We may have all the reasons to complain. Pwede, karakal mo po dapat i-complain. O na may ako yung COVID ni. Kasakit yung biyeng. Hata mo na po. Karakal na po niya. Tapo mayari. Dakal na rin pwede tamong i-complain kay nga pong Ginoo. Pero, we always have the reason to see the goodness of God. At tamo mo naman kawalan sangkan para akit tamo yung kayapana ni nga pong Ginoo. Supay nga no, mangisnawa ko pa. That's one. Makatalakad ko pa ngayon, mo rin sabihan, may ugto ko pa nandin. May po, may kapagpainawa kong gatpanamon, may katutut ko at bigising ko pa. Karakal po yan, tamo mo naman magisan. We have all the reason to thank God for the countless blessings and graces sa Bibyena kay katamo. Hanapin po nitang kasebyan, a grateful heart is a happy heart. Nepo, ing taong mabiyasang pasalamat, ing taong matula king biye. Kasi, nakakit, ing matsura, wakakit naman, mag-complain ng mag-complain. Pansinan nyo, puret ang taong mag-complain ng mag-complain. Aliwaren din nga usang tamong bitter nga tamo. Aliwaren din taong nga usang tamong buiset nga tamo. Apot nulang kabuisitan po. At den taong na may tula king biye. Pero yung meto nga taong biyasang kilala king kayapanan ni nga pong Ginoo, yung taong biyasang pumuri at magpasalamat king Diyos. Ay nyapin, nuya mananti karagol, nuya mananti kalati, matulaya, huling baluna, ibatngan, kingapong Ginoo. Tandaan tamo, a grateful heart is always a happy heart. Amen. Kapatad, manalangin tamang taimtim, king ipatang at subanwa, ing kayang anak Yesu Kristo, pengako na kay katamo, na anumaning adwan nyo king ipaking lagyuko, ipagkalog na kay kayo. Pakibatano sana rin panigapu niting kapamisanan, yang atangan pong manalangin kaya, Ginoo, sopan me at panwanan ingke kang balayan. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Para king Papa, ring Obispo, ring Pari, ring Seminarista, at ding sablang magobra king kasuyuan, king Santa Iglesia, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Para king kaya katang bansa, at ding kayang pamuntok, at para ka ring sablang bansa, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Para ka rin kaya katang pengari, kamag-anak, di napat mayap kaya katamu at kakaluguran. Para ka rin kalulo at masakit, manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Para ka ring mikawani tang kapatad at ding sablang katoliko at para ka ring daralan kaligaligan. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Para ka ring pakamalan tang miyango na biye, matulano sanang tanggapan ning Diyos, king karinan asadya ng Kristo para karela. Manalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamongan, iyulino sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong miyango na biye. Ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, saupan me at panwanan ingke kang balayan. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginoo, panamdaman mo sana rin kaya kaming panalangin at ipagkalob mong bibiye-biye kaming banal, ban magtamasa king alanangga mong ligaya, itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, kimeto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ming tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabun at pipagalaning tao para keka magawang tinape ligbiye. Mipuriing Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap mi nga lakay ang pangmikeka, lakay bat king ubas at pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuriing Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kay katamang daon matanggap la arapaning Diyos si pangmayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, kingi kapuri ti kaligayan ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplalat ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, hoy pamimiglalang kapamilatan dareting ayon na daralami, katmuan mesana king sala mo ingke kang balayan, manano na sanang manatili yang susulong, ingke kang Santa Iglesia karing sablang lugal, lalam ning patnube mo, at lalam dang pamanimuna ring pastol, akalugod-lugod keka. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili kay kayo. At kaya ka Yat antimurin, nayorem pusuyo. makayat nano king gino, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. Pagkalugme king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Leon Magno, agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral at babiye mo yung kekang pamanganlong bilang pakibat karing kayang panalangin. Hulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya. Layon makyabe king alangtok ng dang pamamye kapuryan kekay niya ngamingan. Sasabi, Banal, banal, banaliyeng gino, Diyos ang mayupaya. Mipnuying banwating yato king kayang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalading daratang king lagyuning gino. O sana king kakatas-katasan. tunay kapin banalo ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sa retingayin, king ambon ning espiritu mo ban para ke kami maging katawan, at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya at manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata nakapiraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kanan niya, iting kanakong katawan, ami daon, para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kuananyiti, ikongan at minom ko kaniti. Iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan, amibubu para ke kayot para karindakal para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako.
Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubliang mebye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Iniangyaning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o Ginoo ing tinapay ning biyeting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o Ginoo ing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato baniganap me king lugod. Muna kambening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kaya Orsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang miyango na biye, amenalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambe ning Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambe ng San Jose ingmal ng esposo. Rinwa ng apostoles at ding sablang santo sa may matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana kambenat kaya, O Diyos, sipang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mit mong kapanaligan at lugod kigib pa, maustapo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Igpami ayat subanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, ipamintuan ning lub mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuwana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan at ing ligaya manggaman king alanganggo. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan dalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. E mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan no nelawan ming kasalpantayanan ing kaya kang iglesia at agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya, ikang mabibiyet magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning ginumanatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kaming kapayapan. Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yato, nuwan na rin mayaws king apuna ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat igkas miya nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo ingata nakatasana hanggang kindiela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen.
alcohol na mga kabastusan. Pauling mo. Kaya kayo pong kapatadming at suking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka king kabanal-banala na sakramento, karuguran da ka may king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, Pauli na ningening penandit, era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawaring at tsuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ning sarili ko keka. E mo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Siklod tapo. Panalangin kang San Jose, bapu talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, kaya ka ing Diyos penibala ning anak ng bugtong, kaya ka i Maria binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo mi katawan niyang tao. Nuana Jose, kaya kami mo naman ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Antifona, ing maya papastol daraw ning Biena para karingke ang tupa. Manalangin tamo. O ginungin si Senme ing kekang iglesia kaniting banalabang keti, antabayanan mesa ng parati king kekang lugod, lalam ning masikanan mong patnube, sumulong iya sa king katimawan at manatiling tapat king kasalpantayanan. Itingan po aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natili kaya kayo, At kaya ka antimurin, bendisyon na kayo ning Diyos sa mayupayang tutukan bering kaya kong familia, kilagyo ning ipam, poring anak, poring Espiritu Santo. Amen. King misa mi daone, metana king kapayapan. Salamat King Diyos. Maya pa sisilim po kaya kaingan, Maya pasisilim mo naman po.